Чилин юкьвай вацӀвай кӀам финалди, рикӀин къеняй ивидин дам финалди, халкь кьве патал кьатӀ жедач, рикӀ кьве патахъ пад жедач, сазни жедач симина гъам хуьналди. Лезги мектеб Эминан сес авачир, лезги аял дидедин мез авачир, валлагь, чӀуру тегьер я. Дидед чиниз туфу гудай лезгияр, дустунизни агъу гудай лезгияр, зи ватанди хайи туш, я зи халкьди хвейи туш. Чаз машгьур я кьел фу гудай лезгияр. Агъасиев, гьи чӀал ви тур къалхан тир гъидайла эл Шагьнабатдал, Жалгъандал? Лезги чӀал тир, лезги чӀал, зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам? Мичек яни, вучиз чна кьирай ам? Вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи сим аквадай. ЧӀал инсан я, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам. Гьуьрметлу юлдашар, ина Созюхан стхади лагьана, лезгияр Казахстандиз акъатна кӀвалахариз чпи кьил хуьз, Узбекистандиз акъатна, Туркменистанди акъатна, са кьве ихтилат заз гьабурукайни ийиз кӀанзава. Гьанани лезгийрикай еке къуллугъчияр хьанва, алимар ава. Гьабурун тӀварар кьаз кӀанзава заз алай вахтунда. Хелефов Камил, ам полковник, преподаватель военной академии Казахстанда. И лагьана кӀанда, ибур 2014 лагьай йисуз за и Лезгистанда ктабдай къачумайди, за гузвай информация квез чир хьуй, гьуьрметлу юлдашар, гзаф хъсан ктаб я, Къурбан Гьакима кхьенвай ктаб я. Гьада цӀийи ктаб акъатзава исятда Лезгистандикай. Гьам подписка я, жез хьайитӀа, гзаф хъсан ктабар я ибур. Гьабур квез гьикӀ подписка ийиз кӀанда, Лезги газетдиз зенг ая, квез ана лугьуда. Ибур ктаб акъатна 2014 лагьай йисуз. Ахпа за гвай данныярни за гьана къачумайди я. Ахпа кьвед лагьайди акъатна. Полковник хьана. Ахпа и Актауда шегьер ава. Квез ван тада Шевченко. Шевченко. Гьана 4000 лезги авай тир а вахтунда, бу Советский Союз чӀехидалди кӀвалахиз. Са шегьердин къене 4000 кас, им тӀимил туш. Алай вахтунда гьана лезгияр амазма, яшамиш жезва, хъсан бизнесменар ава гьана. Гьана ахъайнава и национальный культурный центр Самур. Гьана аялри лезгинкадал кьве ери чирзава. Лезги аялриз. Гьана къазах аяларни къвезва. Телевизордай килигзава, къазахар я, лезгинкадал кьве ери ийизва. И чи анра хъсан кьилердайбур ава, чи районра, дуьз лагьайтӀа, гьана авай лезгийри кьве ери чирна. Ахпа Казахстанди замминистра обороны тир Абдулбари Фаталиев. И Тирколви, Тирколви. Гьадан стха Мегьамед духтур квез чида, замглавврача хьанвайди Фаталиев, гьадан стха я ам. Ахпа идан юлдаш ава ман, тӀвар зи кӀел лагьана, вижеда, гьам бизнесмен я. Ана, гьам еке бизнес авайди, гьада гьам АрхитӀай я, вуч, и дишегьли АрхитӀай я, итим адан Тиркал я, ибур къунши хуьре я, Кучан Русвиди. Ахпа ада вичи хайи хуьре, Зарема я тӀвар, Зарема Фаталиева. Гьада чпи хуьре эцигна детский сад вичи счётдалди. Ахпа вацӀун пата, хилиста, вацӀун пата эцигна еке завод. Амма эцигна куьтягьнавач, гьада молочный ихьтин продукцияр акъудзавайди, ихьтин месияр, гъерияр, ихьтин творогар, ихьтин шейэр акъуддай завод, еке завод я, ам гьеле кардик квач. И вуч руш яз, викӀегь рушар вез чи лезгийриз. Так, дальше. И Шадвалда ансамбль, гьанза квез гьана, и центрда Шадвалда ансамбль, гьамани финансировать и Заремадиз. Финансировать и Заремадиз. Аферин. Так, по Сафихан Небиев, руководитель фирмы Цаки. Фахри Агавердиев, генеральный директор фирмы Актау, Нефтьмаш. Нефтемаш. Ахпа Жигерхан Сулейманов, генеральный директор бизнес-центра Девлет. Ладно, выберу, за вири фамилияр башламишна душар. Ахпа чна давамар хъийизва чи кӀвалах, гьуьрметлу юлдашар. И Надир Сабирович, куь гадан патал за чида, точно хьи? Зи стхаяр ава. Стхаяр ава. Гадаяр ава. Абур гьикӀ ава, гьикӀ яшамиш жезва, кьве хьтин хъсан жеда куьне. Чухсагъул, Масуд Мавлудович. За гьамиша лугьузвайди я, куьне гъиле кьунвай вопросар, инал къарагъарзава, лап важиблу вопросар я. Инал Севзихан муаллимди лагьана, гьихьтин этапар хьанатӀа, ва вучиз чи лезги халкь къенин юкъуз ихьтин йикъал атанва лагьана. За чидайди, чун вири сторонникар я гьа хуьрера хвена, эхь, кӀвалени чӀал, сифтени-сифте кӀвалени хвена кӀанда. Ну, за чидайди, и учёныяр ибур, чна чаз в какой-то степени противоречит. Гьа хуьрера мад ихьтин учёныяр чаз жедачир кьван. ГьакӀ хьайила внешний мирдихъ галаз алакъа хьана кӀанда. Но при этом гьада вичин лезги самобытность хвена. Чи стхайрикай, чи зи личный веледрикай лагьайтӀа, ну, стхаяр исятда тарифда алазва, юлдашар. Чун хизанда авайди ирид аял ава чи хизанда. Пуд вахни кьуд гада, кьуд стха. ЧӀехи стха военный врач я, полковник медицинской службы. Ада куьтягьна, сифте служить авур, Саратовском куьтягьна ада, медицинский факультет авай тир Советский Союз авайла. После четвёртого курса переводитьна, гьам куьтягьна, направитьна Ошдиз, Киргизияда авай ам. Ахпа Киргизияда поступать хьана военный академиядиз, Ленинградда, гьа чӀавуз Ленинград амай тир. Гьам куьтягьна ада хъсандиз, и гьадаз гана право гьа Ленинградда амукьдай. Масаниз ракъурнач ам, гьам туна ам Ленинградда. Ахпа дослужился до полковника, исятда алай вахтунда гьада гьана тарсар гузва военно-медицинский академияда, полковник медицинской службы. ЧӀехи вах чи Тагирова Гульнара кандидат психологических наук я. Исятда алай вахтунда авазва Махачкъалада. ГъвечӀи стха чи, гъвечӀи стха исятда алай вахтунда язва доктор медицинских наук, квез чизва, Мавлудович. 21 лагьай йисуз ада защищатьна диссертация докторский. Медакадемияда. Гьада исятда Питерда Елизаветинский больницада заведующий урологическим отделением хьана, профессор, тарсарни гузва ада, виликдай Ленинградский педиатрический институт, педиатрический институт лугьузва адаз, гьана тарсарни гузва, профессор я, исятда заведующий вилик кӀвалахзава ана, Елизаветинский больницада. Ахпа инал чна лагьайвал, гъвечӀи стха эвленмиш хьана Урусатдал, кьве гада ава адаз. ЧӀехи гадади, за квез авайвал лугьун, лап ислам кьабулна, кпӀар абурни ийизва. Гьадан, гьа еке тяга ава гьадаз, ялз Дагъустандихъ гила. ГъвечӀизвайла авай тушир, гила почему-то его тянет Дагъустандиз. Хтайла адаз бегенмишиз Дагъустан, чи чкаяр, чи адетар, чи абур лап хуш я адаз, гьам чахъ са хквез алахъзава. ГъвечӀи аял, ам ийизва, 10 лагьай классда кӀелзава, с отличием кӀелзава Ленинградда, Питерда. ЧӀехи стхадиз кьве рушни са эркек велед ава. Ина чна лугьузвайди хьиз, чӀехи руш фена грузиндиз. Севзихан муаллимди лугьузва, ассимиляция ма. Ахпа гъвечӀи руш Кусар патай лезгидиз фена, Дубайда ава. Дубайда абур. Ахпа зи гада, гъвечӀи стха залай, исятда ам я капитан в отставке, ада сельхозакадемия куьтягьна, ахпа кьвед лагьай высшее образование къачуна Ростовда, медицинский академия авай тир, гьам куьтягьна атана. Ахпа муькуь гъвечӀи кьве вах зи яз учительницаяр, филологар я ибур. Сад Дербентда кӀвалахзава, сад Кьасумхуьрел. Зазни пуд велед ава, эркек веледар. ЧӀехи гадади захъ галаз кӀвалахзава чи интернатда воспитателем. Кьвед лагьай гада зи авазва Кинешмада, шегьердин, уголовный розыскда кӀвалахзава. Амма гьи область я? Ивановская область. Ивановская область. Гъурбатда ава, мама, гъурбатда. Гъурбатда ава. Ахпа гъвечӀиди кӀелзава зи ординатурада, ада сифте куьтягьна колледж, медицинский колледж куьтягьна. По баллам ам ийиз хьанач чагай сифте дуьз лагьайтӀа, ам гьазур жезвай тир, на полицейского гьазур жезвай тир. Ахпа резко планар дегиш хьана, медицинский рекьяй фена. Ну, лазим баллар тахьана, мажбур хьана чун аниз колледждиз, с отличием куьтягьна ада, Ивановской областьда. Ахпа с первого курса чи Махачкалинский ам куьтягьна ада, хъсан нетижаяр аваз куьтягьна, кстати. Ахпа гила алай вахтунда кӀелзавайди ординатурада при военно-медицинской академии, вичин по баллам проходить хьанвайди я. Са йис учёба амазма адаз, гьелелиг алай вахтунда гьана кӀелзава. Хъсан я. ГьакӀ я, хъсан я. Ахпа са вопрос мад гуда, Надир Сабирович, квез гила уьмуьр акунвай инсан я. Ахпа куь агъул районда кӀвалахнавайди я? Агъул район, куь дахдиз кьве ихтилат хъия, дахдиз кьве ихтилат хъия. Дах, юлдашар, чи Махсуд буба, дедушка, ам тир начальник НКВД, ада кӀвалахна, агъулан кӀвалахнавайди я. Кьасумхуьрелни хьанва начальник НКВД, и Кьурагь райондани хьанва начальник НКВД. Ахпа гьадазни ихьтин, по-моему, ирид аял авай, са кьена, дяведин вахтунда, гада. Ахпа дахди сифте куьтягьнавайди я филологический факультет, Дагпединститутдин. 18 йисуз ада кӀвалахнава чи КӀирийрин юкьван школадин завучвиле. 18 йисуз. Ахпа, ну, гьадаз гьахьтин, ну, за гила ахъайин, наверное, квез интересный, да, вопрос, вуч заманизовать. Муаллим яз фена Тамуз, КӀарасагъиз. Ахпа Мешебегида акъудна ана тама. Бес акъудиз стха зи тама лагьана, муна нарушаться. Кьве аялни галаз хьана чӀехи, 10 лагьай классда авай. Гзаф хьана лугьузва вичиз, ихьтин регъуь, аялрин вилик. Ахпа лагьана лугьузва вичи, ихьтин пешедикай вучда, Мешебегидин командоватьда. Ахпа ирид аял аваз поступать хьана Ростовский университетдиз, юридический факультет куьтягьна ада. Ахпа ам са куьлуь вахтунда хьана центральный аппаратда, Махачкъалада. Ахпа гьанлай гуьгъуьниз гьам хкяна народным судьёй Агульского района. Агульский районда кӀвалахна 11 йисуз. 11 йисуз кӀвалахна ада. Ну, гила и момент, и ишлемишна, заз лугьуз кӀанзава чухсагъул гьа агъул халкьдиз, агъул райондиз, гзаф гьуьрметлу, гзаф тӀуьн-фу хуьдай, гзаф ихьтин маса тагудай, къени чи арада лап гьуьрметлу отношенияр ама чун гьа, рагьмет хьайи переводитьайла Кьурагьиз, чун гьа мягьледи михьиз вирида гьа хуьряй акъатдалди провожатьна. Лап хуьряй акъатдалди. Куьн гьана яшамиш хьана, ма кӀелна. За муьжуьд, кӀуьд, 10 лагьай класс. Заз михьиз чизвайди агъул чӀал къени. Къени за чӀал хуьзва, къени зи Муьжуьдет муаллимдиз чизвайди я, зи одноклассникрилай лап сих алакъаяр амайди къени, чӀал за квадарзавач. Гьам ахьтин достойный халкь я, гьакӀни за ам хуьзва чӀал. Ахпа гьана хтана, муьжуьд йисуз кӀвалахна дахди, рагьмет хьайиди, Кьурагь районда. Федеральный судья тир, лап гзаф вахтара почётно, доска почёта хьана ам и Дагъустандин. Хъсан судьяйрикай сад тир лугьуда, къени гьадаз Кьурагь райондани гьуьрмет ама, ма гила за тарифарзавайди туш, Женнет муаллимдиз чида, как судья яз, как инсан яз, как муаллим яз чида, къени тарифарда абуру. Ну, за квез лугьун, и Себзихан муаллим инал чӀехи муаллим ала. ЧӀехибур чна гьамиша гьуьрметзавайди, тем более муаллимдиз. Еке библиотека авай адаз. Филолог я. То есть библиотека язва показатель того, что инсан вичиз над собой работал, и виридалай памяткар, гьа? Тахминан гьикьван ктабар ава? Ну, за квез гьикьван лугьун. Са где-то са 400-500 ктаб авай адаз. И притом хъсан ктабар. Ахпа чун вердишар ава кӀелиз ма. И чӀехи ваха залай фад куьтягьна филологический факультет, дахни филолог тир. Гьада гьакӀ библиотекадин чар къачуна ада. Основной ктабар я ваха. Ахпа тӀимил-шимил зазни амукьна. Зазни бес кьадар хьана. Ахпа чаз гьада вердишарна, илим кӀан яз. Чибур хъсан куьтягьна, ну, лугьузва квез. Ну, кӀанарна, валлагь, кӀанарна. Виридаз высшее образование гана. Ахпа вуч гзаф простой инсан тир. АкӀ девлетар абур авай тушир. Ахпа чна къени дорожим, хуьзва гьа чаз гайи чи диде-бубади гайи, амма тарс, къени хуьзва, дидедал чи къени чан алама, Аллагьдиз шукур хьуй. Вирида амайбуруз Аллагь куьмек хьуй, кьенвайбуруз Аллагь регьмет хьуй. Ирид аял хьана хвена, 88 йис я дидедин, алай вахтунда гъвечӀи стхадихъ галаз яшамиш жезвай. Гитара за гъвечӀи стха я, ма? Гьам залай гъвечӀи стха я, а доктор медицинских наук гьам виридалай гъвечӀиди. Хъсан виридалай. Диде хуьрев. Диде хуьрев, гьа, зи стхадин кӀвале, залай гъвечӀи стхадин кӀвале. Чухсагъул, сагърай. Ахпа и Надир Сабирович, вучиз ихьтин лезгийриз амай халкьариз гзаф нужда хьана, и колхозар авай вахтунда лезгияр физ хьана кӀвалахариз, гъурбатдиз. Бакуйри хьанвайди, Къазахстандиз, и Советский Союз заманани. Зун, мисал, за квез, зун икӀ къанмудан за гила, башламишин. Зун учитель тир, за куьтягьна пединститутдин физико-математический факультет, за химический районда кӀвалахзава. Ахпа кӀвалахни зи рикӀ алай тир, за кхьей задачаяр абур Москвади «Квант» лугьудай журнал авайди я, Академия наукдин. Гьада за кхьей задачаяр акъатайди я. За тарс гузвай аялризни олимпиадайра первый местаяр кьуна. Ахпа институтрал квай вахтунда ЕГЭ-р авай тушир, физика, математика хкана, инженерный факультетриз физвай тир ман. Гьанрик акатнавайди я. Са кьадарбур куьтягьна, заз абур исятда гьуьрмет, исятда заз муаллим лугьузва, бязибуру заз полковник лугьузва, бязибуру заз тӀвар кьазва. Ну, за тарс гайи вири заз муаллим лугьузва. Гьа муаллимлай заз хушни, ма. Багьа я, ма, гьа тӀвар. Гзаф хуш я. Ахпа заз зи хизан хьана, ма, зи хизан хьана, кьве аял хьана заз, архидавайла. Ахпа зун хтана и мукьув къунши хуьруьз, гьам Хивский, ну, Фридик кӀвалахиз хьана за, ма. Гьана мотоциклда къачуна, адал алаз физ хквез хьана за. За чил къачуна, за зи кӀвалер эцигиз кӀан хьана, ма. КӀвалер. Гьа чил заз вун тийиз хьана ина. Ахпа бадиз вичи аялар ама, ма, секин тахьанвай жегьилар тир. Ахпа и зи кьве аялни, юлдашни, бязи вахтарда стычкаярни жеда. Ахпа зун просто вынужден хьана, гадарна кӀвалахар, зун ахъай тийиз хьайиди я. Алискер лугьуз, зав районда тир, Хивский районда, ма, зун ахъай тийиз 15 югъ хьайиди, са вахтунда арза кхьена, 15 къван хъвер гахкузай документар. Чими Абдулбари тир, писатель квечита. Гьадаз кагъаз кхьена, и Алискер муаллимди, адаз маса чкадай кӀвалахни гуда, юлдашдизни кӀвалах гуда, хъфин тур, зун ахъай тийиз хьана, как специалист тур лугьуз, ма. За рикӀ хана зи, ма, рикӀ хана, чил гузвай, чил гузвай, заз лагьана, ма, вучиз гана кӀанзава, председатель сельского советдиз гана кӀанзава са шей. За ам ганач абуруз, ма. ТагалзатӀани за акъатна. Гьана са патахъай акъатна, заз хъсан хьана, ма. Чухсагъул, чухсагъул. Зун гьавиляй акъатна, зун фейила гьа узелдиз фена, ма, шегьердиз. Гьана за органриз фена, гьана за кӀелиз фена, зун Киевда кӀелайди. Киевда кӀелай за, ана МВД институт гана Борисполь патал. Гьана кӀелай за. Ахпа фейила гьа узелда, шегьерда гьич тахьайтӀа са 5-6 агъзур кас инсанар авай тир. Нефтяникар, ма, лезгияр тир, абур в основном вири рабочий класс тир. И ингушри гъиле торговый базаяр абур авай. Ахпа осетинарни авай торговый базада. Ахпа и лезгияр абур вири ана рабочияр тир, сад-кьвед мастер авай, нефтяной мастер, гзаф авай тушир. Ахпа патал фейила жув достойный тухвана кӀан, и Загьиди стхади лагьана, зи руководитель заз кӀвалах чирнавай къазах хьи. Ну, гзаф благодарен зун гьадаз, зи рикӀел алай са туш кӀвалах. Жув достойный тухвайла ваз уважение ийизвай, гьуьрмет ийизвайди. Гьина хьайитӀани. Зи уьмуьр патал хьайиди, гьа Урусатдани гьакӀ я. Урусатдани ма. Гьана гьа вахтунда 5000 кас са ана авай ма. Узенда, вадалай гзаф ава, ругуд кьван хьама. Суал гуз, вучиз зи судьба ихьтин хьана, ма, ну, маса ихьтин рабочийрин, абурун судьба ихьтин туш. Гьабур вучиз акъатзава, фикирунани кӀвалахда. За, Мавлудович, за гьикӀ лугьун, за инал дихьнен лагьана, виликдай хуьрера колхозар ава, ковровый фабрикар ава, жинет Нариман, куь хуьре ава, чи хуьре ава. Катушечный цехар ава чи хуьре, инсанар занят тир, са кӀвалахдай чка ава. Чна гьа чӀавуз школада кӀелдайла, 927 аял ава. Значит, гьа хизанар гьар винедай суьрсет чкадал алазва абуруз. И кьегьалри гьукумат чукӀурайдалай кьулухъди гьабур са шейни амач, я са колхоз амач, я ковровый фабрика амач, исисараз базар аватӀа куьтягьна. Чилер исятда акъатзава местный царёкар, агъаяр, гарал гузва, гьакӀ къалгъан акьалтна чил. Я гьана кӀвалахзавай кас авач. Я герекзавай, месела, маса кӀвалахзавай касдиз гьана чил гузвач. ГьакӀ чна создаватьзава гьа жегьиларни акатдайвал. Вместо того, чтобы гьа жегьилриз гана чилни, куьне лагьайтӀа, чилни гана адаз, са жуьреда са спонсор жугъуна гьам как-то поощрять авуна, а кадрар хуьз алахъзавач чкадал. Даже исятда муаллимар катзава хуьрера. Са шумуд хуьр чи район кьуртӀа, уже касни амач. Ахпа заз авай информацияда, заз гьинай чидайла, захъ галаз кӀелай аварка ава министерствода, недавно зенг авуна лагьана, малокомплектный школайрал с сентября всё, оголна интернатдиз. Школа чкӀайла, хуьрни чкӀида. Мад чун ихьтин ада угроза кучукьал. Гьа и чна лагьайвал, и миллиардерарни чаз авазва, авач таб я. Исятда къенин юкъуз, месела, чухсагъул Имам Яралиеваз, за алатай гъилерал лагьай тир, чи са чи хуьряй пуд-кьуд газель физва гьар къуз гьаниз кӀвалахиз. Исятда Сулейман Керимова уже гьанра вичин кӀвалахарзава. Ахпа Ишадаеваз еке чухсагъул, гьада лап активно ам авуна кӀвалахнавайвал. Гьа чкайра ава. Гьа процесс чи винерални фейиди, винидихъ. Ну, са жегьилар ам ийидай. Месела, Къапирдал актай ферма ахъайна, са 15 кас авани? Больше 20. Са 15 кас хизандиз уже недай пул чкадал. ГьакӀ гьабур гьа карханайра ахъайайтӀа, и пул квай чи лезгийри. Гьа и вопросар гьабурузни хас я кьван. ГьакӀ гьабур чи халкьдин представителар, гьабур чахъ рикӀ кун лазим я. Гьабур рикӀ кайитӀа, чаз са вуч ятӀани будущее ава, тахьайтӀа чи, амма лап чӀуру я чи гележег. Так, гьуьрметлу дустар. Украинадани гзаф инал лезгияр гзаф авайди. Особенно Харьковда, Донецкда, гьа шегьерра гзаф авайди. Киеврани тӀимил авайди лезгияр. Заз гьана авай лезгийрикай, Харьковский институтра авайди хъсан, Донецкда, гьа чкайра куьтягьна лезгияр гьана амукьайди. Исятдани гзаф лезгияр ава гьана. Гьана дяве, спецоперация физвай лезгияр ава ма. За тарс ганва, аялри са шумуд кас фена гьана, автомобильно-дорожный институт авай тир гьана Харьковский, гьа чка куьтягьна. Чи хуьруьнвияр ава Донецкда, Донбассда. Харьковда ма, кьаз квез сабран, да, вигла. Ибур тӀварар кьун тунзач, да. Адилов Агъаверди Искендерович, язва кандидат технических наук, действительный член Международной академии. Ана кӀвалахзава са вахтар. Беделов Бедел Абдулвагьабович, генеральный директор ООО «Реал Пакс». Гамзатов Гамзат Злабудинович, генеральный директор строительной компании. Мамедов Айнудин Абубакарович, генеральный директор фирмадиз. По автотранспортной фирме. Так, Джамирзоев Джамирзе Сефибекович, генеральный директор я. Аскеров Аскер, директор филиала авиационного завода. Гаджимурадов Гаджиахмед, кандидат технических наук. Мукаилов Зухраб, генеральный директор. Рамазанов Султан-Ахмед, доктор технических наук. Сулейманов Осман, руководитель агрофирмы. Украинада? Ибур са Харьковда, Харьковский область. Са шегьерда. Вири Украинада ва са чкада. Рамазанов, доктор технических наук. Ахпа Гаджимурадов Гаджимурад Тагирович, кандидат технических наук. Акчиев Амар Агарагимович, Керимович, директор шахты. Муталибов Магомед Гамидович, доктор экономических наук. Ва масабур. Килига са Харьковда икьван лезгийри, ихьтин должностар, ихьтин алимар авачир лезгияр, гьа, са шегьерда. Украина чӀехи чка я. Украинада Донецкда генани авайбур. Донецкда, Одессада авайди лезгияр гзаф. 2 миллиона населения авай тир Украина, Совет гьукуматдин 52 миллиона. Гила кьван чидач, лезгийриз ятар са рубрика гузва, чи ватандагьлияр гьар санал лугьуз, гьамиша ада хас закон. Ахпа. Лезги газетдиз акъудзава. Гуьлгъа дишегьлийри лагь, патав гзаф хьайиди, гьикӀ къалурна кӀанзава дишегьлийрин патав лезгийри. Заз сад лагьайди, гьуьрметлу мугьманар, играми стхаяр, чун гзаф рази я, къе куь чи кӀвализ атана, чун шад. Квелай Аллагь рази хьуй, я Аллагь. Куьн гьарна сад-са дережадихъ агакьнавай инсанар я. Вирида гьар сад вичик жедай чи халкьдиз, чи гьукуматдиз куьмек гана, къуьн кутуна, куьн яшдиз акъатнавайбур я. Квез куь хизанра, куь балайриз куьмек гудай, чандин сагъвал гурай, яргъал уьмуьрар гурай. Ва гьакӀ чи лезги халкьдизни гьа ихьтин кӀвалахар кӀватӀиз я Аллагьди са куьмек, гьар чидай са гаф лагьана, чи аялриз са куьмек гудай, сагъвал гурай квез. Дишегьлийрикай рахун, сифте чун рахун, чун 78 лагьай йисуз, юлдаш лагьайвал, чун кьве аялни галаз Къазахстандиз акъатайди, январдин варз тир. Чун фенваз идаз пакад юкъуз кӀвалах кӀан сразу. Фенвазди, гьа вахтар тир Советский Союз. Зазни гана, зун Загьидни санал куьтягьнавай чна сельскохозяйственный техникум, однокурсникар чун. Зазни гана главный агрономвал гана, гьахьтин должность авай, МГС-диз авай тир трест, Мангышлакнефтегазстрой. Гьана хьана зун главный агроном. И озеленятьзавай тир шегьер. Питомникни авай чӀехи, гьа питомникдиз вири условиярни авай тир, вири абур, райкомар, гьаниз къвезва дыхаться, беседка, гьа вахтунда, советский вахтунда самый престижный чка тир гьам. Гьана къелемар цаз, гьабур акъудиз чна шегьер озеленятьзавай тир. Гьахьтин кӀвалах. Бес гъилик квай казахскаяр, дишегьлияр тир вири, гьана чеченар авай, гьа питомникрин кӀвалахиз чеченар авай, хизанар галаз. Лезгияр авай, казахар, казахскаяр авай, и чеченар, ингушарни авай. Дишегьлийри вирида кӀвалахзавайди, конечно, гьавайдини кӀвалахзавай, казахарни хъсан халкь я ман. Абуру чай, абурун кьил акъатдачир, чун чеченар, ингушар, Кавказ, вири са чинда. Чун гьикӀ вири чира. Чи кьилни абур акъатдачир, казахар вирида Заз и рабочияр, рабочий чкадал фин чир жеда. А магазинра акур, здрасте, здрасте, заз абур чир жедачир, гьи мимят ацӀанвай тир рабочияр. ГьакӀ хьана кӀвалахна за гьа трестда. И жедай тир совещанияр жеда, ну, ихьтин собрание перед праздником жедай тир публикда. Лезги дишегьлияр авай, ам лезгияр гзаф авай тир ман, чи лагьайвал. Чи лезгияр, итимар хьайитӀани, жегьил гадаяр, са образованиени авачир, армиядай хтана, атанвай аялриз фена нафтӀадин мяденра кӀвалахзавай. Чпи жедай кӀвалахризва гьарда чи кьил-хизан хуьзвай тир. Виридаз молодец, вирида кӀвалахзавай, зегьмет чӀугвазвай. Сад-кьвед жеда ман чуьнуьх хьанвай захьтинбуруз, основной чи халкьди кӀвалахзавайди, тӀимилвалди. Дишегьлияр основной дворникар, уборщицаяр гьабур тир. И а чи трестдик квайди строительный управленияр квай тир, и жилищно-коммунальное хозяйствояр квай тир. А жилищно-коммунальное хозяйство са казах авай тир, Шакен лугьуз, кьуьзуь итим. И совещанияр хьайила гьада лугьуда, чи лезги папар, яш хьанвай дишегьлияр дворникар тир, ну, основной уборщицаяр. Гьада лугьуда, лезгинкайри михьай чкадал лугьуда, заз кӀвач эцигиз гьайиф къведа лугьуда. Валлагь. Заз гьакьван шад жеда, зун ая, зун жегьил я, са 25 йис я зи гьа вахтунда максимум. Гьакьван шад жеда заз, гьа, именно гьакӀ лугьуда гьада, тӀварар кьада гьа дишегьлийри, Гереханан совхозда алайди я, рагьметдиз фейи Нисехун дадам, чи Татархан хуьряй я, гьар сеферда ада и кьацӀай чкаяр михьзавай тир ва даракар ихьтин абур авай тир. Гьада лугьудайди гьа Нисеханум тӀвар кьада. Нисеханум бах, ада ФетӀема авачни, женнет стха, гьада вах тир, куьнва, Кабирдал хьана. Гьахьтин зегьмет чӀугвазвай дишегьлияр авай чаз. Къимет гузвай. Къимет гузвай. Къимет гузвай. Ахпа зун, ана условияр четинбур я, яд авай туш, чими чкаяр я, заз постоянно ракъиник жез, постоянно участокриз физ ам акурди, зун юлдашди хутахна чавай военный организациядиз кӀвалахиз. За гьана экономист авуна. Ахпа отдел труда и заработной платы, инженер-экономист хьана. И са йис, кьве йис кӀвалахна гьана, са 10 йисуз кӀвалахна за гьана. Зун ибуру хкяна председатель женсоветдиз. Ахпа авайди гьахьтин абур авайди. Ахпа и совет 85 лагьай йисар хьайила, и кӀар абур талонар хьайи вахтунда, чи организацияди гьар суварар жедайла, и са тӀимил кьван хьайила, гьа чи солдатар, чӀехи организация тир, вири ам квай складар авай тир, и кӀвалахзавай сотрудникриз продуктар гудайвал хьана, ну, пулунихъ. Ибуру заз поручать авунай ибуру, бес лагьана, вуна гана кӀанда, вун къвезвай чӀехи коллектив я, батальонар абур авайди, вири сотрудникар къвезвайди я, вуна абуруз ягъ гана кӀанзава, нек гана кӀанзава, ихьтин шейэр, продуктар вири. Ахпа садра, кьведра, пудра, ахпа за лугьузва, заз четин я, лугьузва, муьжуьд давай гила куьне месткомдира абур авазва, кӀвалахзавайбур, куьнени це ман. Фена кьве кӀарянка, Ташкентдай тир, абур экономистар тир, чна ийида лагьана. Фена, ибуру са юкъуз гана, пакад юкъуз, ибуру вирида авуна, куьне дуьз ганач лагьана, куьне икӀ ваъ лагьана, только лагьана, Махмудова фида лагьана, я гьада хъсан яд гуз, чаз гьада хъсан продуктар гуз. Честно, честно. Калар, хъсандин гузва, михьиз гузва, честно гузва, абуру, короче, ниш вучна, бегенмиш хьанач халкьдиз. ГьакӀ хьайила, жув хъсан тухвайла коллективда, гьуьрмет жеда ман. Чун хкведай вахтунда, и Советский Союз же гъиргъирдал алай вахтунда абур акъатайла, чун перевод хьана аниз. 89-й годдиз. Пермский крайдиз. Чун экъечӀдай вахтунда чаз билетар авай самолётдиз, за са юкъуз жагъан, са юкъуз жагъанвач ман чаз билетар. Са юкъуз за жагъан, са кьве-пуд йикъалай идаз, иниз хквез, хуьруьз хтана, хуьряй фидайвал тир Пермдиз. Заз 4-й числоди январдиз тир, идаз ирид лагьай числодиз тир, а вахтунда ихьтин праздникар авай тушир. Кьилди-кьилди проводар эцигна чаз чи коллективди. Зун хъфида са юкъуз, кьве юкъун вилик зун вилик хъфиз лугьуз, заз кьилди авуна, зун хъфейла ахпа идаз кьилди авуна проводар. Чаз кьведаз санал проводар, абуру гьарда вичи вичиз авуна. Гьахьтин хъсан, хъсан гафар, гьабур иниз хкведалди заз чи коллективди гьакӀ фикирзавай чӀал чидачир. Начальник авай чаз Куватов лугьуз казах, гьада къарагъна заз лагьай ихтилатар, абур са шейни кӀандач, ихтилатар бес. Аллагьди хуьй вири, я Аллагь, вири хъсан хьуй. Алай чун фена ахпа Пермский крайдиз, ани чун фейила чун Кавказ я, Кавказ. Ахпа Дагъустанай абур сад я, чизвай туш. Кавказ хьана, чун кьуд коллективда хьана, чӀехи коллективар, чӀехи гьар жуьредин миллетар ава, солдат абур, офицерар абур, сабур хквез, сабур хъфизвайди я, чӀехи коллективар тир гьар жуьредин миллетрин. Кавказ хьана, ахпа Кавказдикай Дагъустан хьана, и Советский Союз чкӀай вахтунда. Кавказ вуч тир? Ну, Кавказ я лугьузва, чун Дагъустан я, лезгияр ибур чизвач. Кавказ я лугьузва чаз. Ахпа и Советский Союз чкӀай вахтунда Кавказар гьар жуьре абур такъатай вахтунда государствояр. Ибуруз Дагъустан чизвай туш, гьиник акатзаватӀани. Сифте кьве коллективда гьакӀ хьана чун. Ахпа лица кавказской национальности хьана квез чиз гьар юкъуз телевизорда, куьнлай нянат гьадакай рахазвай тир. Ну, чаз ахьтин лугьудай гаф кас хьайи туш, вот, ихьтин я лагьана. Гзаф ихьтин жуваз итимар, абур кӀвалахрал алайбур я, гьарна вичи амавайди, дишегьли я, чун кабинетда ацукьнавайбур, чизва ман ни вуч ятӀа. Гьана гьикӀ провожатьнач? Ахпа гьа жуваз, это, са чечендикай рахайтӀани, чечен дявеяр хьана ам хьайила, жуваз ам жеда гьакӀ. РикӀиз тӀар жеда. РикӀиз тӀар жеда гьабур гьакӀ рахай вахтунда. И кукӀун-чукӀун авач, ам ийидачир. Ахпа, ну, неприятно жезва ман хьтин абур хьайила, гьахьтин ситуацияр гзаф хьайиди я. Ахпа чун эхирдай кьве, постоянно кьве коллективда хьайи вахтунда, чун чир хьана лезгияр тирди. Эхирдай вад кьве гьар виликай коллективдай хкведайла, за лагьана чун лезгияр лагьана ам хьайила. Ибур лагьана, Загьидин стхади лагьайвал, зун лезги я лугьуз хуьр экъечӀна кьакьан кӀанзавач, вун гьинай лугьудайвал хьана кӀанзава конкретно. Чун лезгияр я, Дагъустандай, Дербентдин патав гвайди лагьайла, валлагь, чун хкведай шехьдай, лезгини такой народ, такой приятный народ. Жуван зегьмет только жуван патал чӀугуна кӀанзавай туш, жуван халкь паталди, жуван поколениедиз, жуван несилриз, гьабуруз гьана гьуьрмет хьун паталди, жуваз жув къалурна кӀанзава хъсандиз. Са вун на ваз тӀуьна, на ваз къачуна хьана кӀанзавач, гьаниз атай виридаз ам лезги я, ада ихьтин, ам ихьтин кас тир лугьудайвал хьана кӀанзава, ахпа гьуьрметдайвал. Садра зи, чун са ана авай тир военный организацияда, Пермь шегьердай таксида аваз къвез хьана ман сад гьаниз. Ибур лагьана, Вун гьиниз физвайди лагьана вун идаз. Зун яргъавайди я, 600 километр авайди. Бес зун флан чкадиз физвайди лагьана адаваз. Ана лагьана лезги авайди лагьана, лезги. Ам вичи Дагъустан хьиз авайди лагьана гьа лезги. Гьахьтин. И чизвай Махмудов валай, Махмудов лезги за чизвайди, Дагъустандиз элкъуьрнавайди а чка вичи лагьанвайди, гьа лезгияр къведайла. Дагъустандиз вичиз лагьайтӀа, за ина чи хуьруьн абурун тухвана кесиб аялар авачтӀа, гьар отпуск хтайла, дарвасар тир, 2000 лагьай йиса, 99-й год, неда фу чиз авай тир, за отпуск хтайла, метӀерал акъваз дишегьли шехьиз, кашалла хъчаридай кьван, аялар тахсун куьмек це лугьудай заз. Гьар хтайла за абур тухузвай тир. Бязибуру гада ракъурзавач, гададихъ галаз вичи, гада цвасди галаз ракъурзавай. Тади. Гьабур атана зун чӀехи тир. Са чи хуьре ма, за са 10 кас кьван за устроить авуна ман кӀвалахал. Ахпа зала, ахпа гьабур чпин хкун хъувун зал кьулухъни са гьич тахьайтӀа 16 кас ада кӀвалахал хьана. Ахпа зун квез вуч лугьун, гьана тухвана абуруз югъдай жуван кӀвале ам жезва. Ахпа абуруз квартира гана, ахпа мисер, хъчер, шейэр гана, къаб-тӀур гана, первая зарплата, кӀвале аватӀа хьи, алат чан хва, квез жуван кӀвале яшамиш лугьуз хьайитӀа за. За ийизвай кӀвалахар за зи уьмуьрдин къене взяткаяр къачур туш. Зун зи къвезвай зарплатадал яшамиш хьайи кас я. Алай вахтунда заз пенсия къвезва. Гьа пенсиядал зун яшамишзавайди, гьа пенсия кӀан хкуна за ихьтин общественный пул хкуна и кӀвалахарни, са кьадар расходар акъатзава, абур за зи счётдал ийизвайди, гьуьрметлу дустар, куь гъавурда гьана кӀан. Зак чарада шеб квай туш. Зак чарада пул чуьнуьх затӀ-матӀ, зи кӀвалер, ихьтин кӀвалер жеди чирмаз, зи кӀвалер квез ничем не отличается къуншидин кӀвалерилай, даже къуншидин кӀвалер хъсанзавайди. Дворецдин кӀвалер жеда, зи должностра хьанвайбуруз дворецар авайди. Ахпа пенсияр физвайбур ахъайз фирмаяр, магазинар, муькуьбур. За са шейни авай туш, за пенсия хквез, пенсиядал яшамишзавай инсан я. Ахпа мад са ихтилат ахъайин, багъишламиша. Чи и последний начальник объединения тир юлдаш, са суварин югъ тир, 7 октябрьдин югъ тир как раз. Чи кӀвализ маса мугьманар атанва. Зенг авуна, суваз чун ша лагьана кӀвалахал. Йиф тир уже, сятдин 10 яни 11 яни тир, ша лагьана. И фена кӀвалахал. Сразу фена. Фена, выходнойяр авай туш, гьамиша кӀвалахзавай, им хтанвай тир кӀвалахлай. Хтайла кӀвализ, ихьтин маса начальникар атана, цӀуд сувар тир, бес лагьана, срочно ша. Им фена. Фена, фена, авач, са сят, кьве сят, пуд сят хквезвач ман. Телефон ийизвач, ахпа фейитӀа, ам ийизвач, ахпа за хабар кьур дежурныйдикай, коммутатор авай тир, телефонисткай хабар кьурла, ой лагьана, ана хъсан кӀвалах хьанвач лагьана, бес лагьана, главное управлениедай, Пермидай, крайдай къвезва, чӀехибур къвезва лагьана, ихьтин са чӀуру кӀвалах хьана лагьана зун. Зун килигна, машинар физва, хквезва, уже ам хьана. За лагьана, ибур къведайди гила, йиф хъуьтӀуьн, всё равно октябрьдиз жив авайди, мурк авайди ана, хъуьтӀуьн гана кӀандайди хьи, атана абуруз. За башламишна хуьрекарни авуна, ибуруз пичӀекарни авуна, борщарни авуна, вири авуна. Сятдин 4-даз акуна заз машинар хтана чи варцел. Хтана ибур, эвичӀзава, сад хохол тир, украинец чӀехиди. Лимар, Лимар. Ахпа ибур хтана, абур хтана, русар, ой, беспокоить ийида дишегьли, аялар гьикӀ беспокоить ийида, чна ина са чай хъун хъфида чун лугьуз, идаз лугьуз. Зун гила коридорда. За ша лагьана за, чайни жеда лагьана за, пельмени то жеда лагьана за, борщ жеда, вири жеда лагьана за. Ибур атана. Атана ибур гана тӀуьна, гьада гьакьван гьуьрмет, гьакӀ аламач жеда, сятдин 4-далди вун гьикӀ акъвазнавайди я, и хуьрекарни авуна. Заз чизва кьван, йифиз столовая авай туш, недай чка авай туш, обязательно хтана кӀанзава, тӀуьна кӀанзава хьи, са гьинал галат хьана, абур расследование тухванва, абур жедал четин кӀвалах я. Ахпа ида хтул алай, чи хтулар гвай тир зак, ида са вуч пул гуз кӀан хьана. Юлдаш лагьана, чаз абур, чи закондиз абур кьадай кӀвалахар туш. Жуван пул алайвал тура, кӀандач хтун. Пакад юкъуз, пакад юкъуз хъфидайла, магазиндиз фена са коробка къафетар гваз атана, за лагьана, низкий поклон гуз ваз лагьана ихьтин дишегьлидиз лагьана, Чухсагъул лагьана, и внучкадиз галай къафет гьана гана хъфена. Не оскудить. Полковникдиз четин жеда. Так, гьуьрметлу юлдашар, зи уьмуьр патал фейиди. Инал лагьанай, и Загьид стхадин лагьанай, жув достойно тухвана патал фейила. Жув хъсан къалурайла, ахпа абуруз вун чпи адай кьазвайди я, чпикай кьазвайди я. Ну, вири ихтилат, секретарни ахъайда ваз, вири ахъайда, ну, как будто гьана ханвайди, ма гьадахъди. Ахпа и выборар ава, мана выборар, ахпа депутатар кьунзава. Ахпа зи кандидатурани кьунна, мад са пуд урусни аваз хьана. Ну, кьуд кас, голосование ана язва, тайное голосование, инихъ абур авай туш, халам-балам авай туш, урусар квачиз хьухьда. Ну, честно я. И голосование авурла, и кьудикай, ибур пуд урусар хкатна, зак депутат вахкун. Урусри. Урусри. Жув къалурна кӀанда. Бязибуру фейила, ина физ Москвадиз, ана къалуриз телевизорда, жуваз регъуь жезва. Гьана метрояра, гьана кикӀизва, чухвазва. Са дишегьли яна, чи Дагъустанда, чаз люксус къалурайди. Ам лезги туш, ам лезгидай кӀвалах. Идай кӀвалах лезгийрихъ битмил авайди ма. Гьахьтин алчах кӀвалахар авуна кӀандач. Са ихтилат лугьуз кӀанзавай, гьа, куьчуьк хкадайла ма. Ну, обычно стол накрыватьна са вучиз. Ну, зун хъфиз лагьана, за са хьиз хъвазва эхир. Ахпа видео запись авунвайди я, гьана хкведайла чун килигнач кьван, ракӀарай вуч, зун хтан килигайтӀа, ва чун хкведайла как будто гутӀа хьана 200, 300 кас, вири шехьиз. Зун шехьзава, вири гвардан хьиз. АтӀабурни шехьзава. Хкведайла чун, как будто ракӀарай. Ина зи стха атана автобус гуз, ма чна гьана шегьер кьена эхир. Ибур вири, гьа, вучиз хъсузва, ада как будто провожает, атӀа кьизвай хьиз. 10 йис лагьана ма, лагьаниз. Ахпа 30 йис, 2010 год. За папаз лагьана, уже 10 йис хьана, чун хтана, чна чаз пенсия куьтягь документар гъин. 30 лет жезва чун академияни куьтягьна. И чун хъфеч хьана, кьил чӀугуна. Ахпа папа лугьузва, чун абурухъ, ну, зла хъсен къаршиламишда лугьузва, не переживай. Чун фейила, куь агъадач, чун, зун яшамиш хьайи, зи главный экономист тир, адакай хьана заместитель главы района. Гьада кӀвале яшамиш хьана, ма чун фейи юкъуз. Чун встречатьдайла, 15 метрдилай стол накрыватьна, мы встречаем вас лугьузва. Зун, ана ацӀанва хьи, папа лугьузва, атана кьабур кӀанзава лугьузва. Гьа чи куьчеди. Захъ кӀвалахурбур вири, гутӀа хьана, чун къаршиламишна, за ина абуруз, зи папа, хушираз абуруз месерар, чи лезги месерар. Ибур храна, абур Дербентдай чна къачуна, гваз фена гьардаз подарок яз. Стол накрыватьна, шаддиз чун къаршиламишна, не ожидал даже. Зун гьакӀ шумуд йис хьана куьн гьана хтана? 10 йис. 10 йис. Советрин девирдин тербиягар авай инсанар я. Гила за лугьузвай гаф, негьятда за гьабур чӀуру, зун пис кьиле тухванай тиртӀа абурухъ галаз. Как плохой руководитель, ну, гьабуру хвай мада гера кватуш лугьуда тир. До 2014 годалди, авай гаф ма, заз глава районди гьар кьера суварар хьайила, Жамалдинович, поздравляю, лугьуз зегез тир ма. Если тебе там плохо, в Дагестане, возвращайся, дадим квартиру, всё, приезжай, лугьуз тир ма. И дяве гутӀурла гваниз, гьабуру заз эгез ма, сувар ихьтинбур хьайила. Жамалдинович, не звони, мы не можем. Исятда телефонар къвезвай гьабуру, жезва, не звони, пожалуйста, потому что не то, что мы не хотим, нам это, гьакӀ инал чи вуч лугьуз, чи гадаяр патарал алани, жув хъсендиз тухвайла, гьанвай халкьдихъ галаз, хуьре хьайитӀани, шегьерда хьайитӀани, коллективдини, кӀвалахзавай коллективдини хъсен кьиле тухуз хьайитӀа, тебе тоже так встречают. Вот гьакӀ. ГьакӀ лагьана кӀанда, гъурбатда яшамиш жезвай чи лезги вахариз, стхайриз, чеб достойно тухвана кӀанда гьана. Да. Достойно тухвана кӀанда. ГьакӀ хьайила абуруз хъсан жеда. Ахпа, гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, и лезги чилел секинвал хьамай туш, и Урусатдикай акатай кьван са бат хьамайди ма, лагьана. ГьакӀ чал вегьезвай тир. Чи чил къачуз, чи халкь муьтӀуьгъун патал вегьенвай тир. Монголри вегьеда, туьрквери вегьеда, иранцийри вегьеда. Чи халкь азаб квай тир гьамиша. И чӀурухъан патав гвай, и государство Ирандикни Турциядин. Ибур вегьейла, ибур лезгияр къирмишайбур къирмишзавай тир. Ахпа лезги хуьрера авай лезгияр авачни бес? Амма чӀал амайбур. Абур вири хтахзавай тир чпи гьукуматриз. Гьукуматриз. Ибур чкайрал, и хуьрер освободить хьайила, хкизвай тир чпи патай. И исятда и азербайжанар абур авачни бес? И Бакудилай инихъ и чкайра лезгинский территория тир. И азербайжанар атӀа ана тамай, Ирандай тамай. Ахпа гьа вахтара диаспора гьа хьамай, къатиз арадиз. Ахпа и гьа вахтунда гьаниз фена, гьаниз хтахтавайбур кӀани, ихьтин викӀегь гадаяр акъатнавай чи лезги инсанрикай. Квез абур мамлюкар чида квез? Мамлюк чида кьван? Мамлюкар пленда гьатнавай. Абур ва, абур солдатар тир, воинар тир. Ма ихьтин турецкий армиядин, виликдай им Османский империя авай тир. Ма Египет, Османский империя, Османский империядик квай тир, Османский империядик. Гьа мамлюкри чӀехиди я, Египетдин мамлюкри чӀехиди я, гьам турецкий султанди, а чка правитель хьана кӀанзава Египетда. Ахпа гьана мамлюкрин ава, мамлюкарни ава, мамлюкрин командир тир лезги гьана. Ибур дани ктабда къачунвайди. Гьадан тӀвар туш чи чида квез, им 18 лагьай век, им 18 лагьай век. Али бей Аль Кабир. Мумкин Кабир лугьу. Аль Кабир. Ида вучнава, им командир тир. Подчиняется Турциядиз ма. Ахпа ида вучнава, его шувашта власть вичи гъиле къачуна Египетдин. Ахпа михьиз акъуд тер гвай, султан абур авачни, представителар абур акъудна, михьиз ирид йисан къене чӀехиди хьана Египетдин. Ирид йисалай ахпа турецкий султан рахуна войскаяр ана акъудна ма. Ахпа Палестинада регьметдиз фена, Палестинада чкана. Исятда лезги хуьрер ава. Ана. Гьа хуьрер тӀварар кьаз квез. Турцияди са шумуд сефер, са шумуд сефер фена. И гьакӀа тухванвайбурни ава лезгияр аниз. Ахпа и Гьажи Давуд дяведа, Гьажи Давуд абур пленда кьурла, и вахтарани чи лезгияр ам хьана. Ахпа и Къубалдай чкада восстанияр хьана, гьа вахтарани кьаз лезгияр хтахтана Турциядиз. Ахпа Шамил дяве хьана, гьа вахтундани хъфена ма Россиядиз, чпи хушнур хъфейбур хьана. Ма и Ватан чӀехи дяведи хьана, плендиз хтана ма лезгияр авачни, бязибур ида хтанвач абур, гьаниз хъфена ма. ГьакӀ хьайила лезгияр ана Турцияда гзаф ава лезгияр ма Турцияда. Ватандин чӀехи дяве хьайи вахтунда пленда атайбур муькуьди, Садигет Керимовди лезги кинода къалурайвал, ина. Вот лезги хуьрер, лезгияр яшамиш жезвай хуьрер тӀвар кьаз квез Турцияда. Генейкин, Дагестан, Дюмберез, Каялипинар, так, Кахраманмараш, хуьруьн тӀвар, Кирне, Лезгикент, Османие, ахпа Селимие, Султание, Финдижак, так, Элимипер, Яйлакей. Ма чкайра ми лезгияр яшамиш жезвай хуьрер. Капир мамлюкрин чӀехи тир. Гьадан гъиле ирид йисан къене Египет хьана. Египет хьана. Алай вахтунда ма Турцияда ихьтин чи бизнесменар ава, алимар ава. Гьабурун тӀварарни кьуртӀа хъсан жеда. Сейфуллагь Рамши, маршал турецких войск. Лезгидикай маршал турецких войск. Ахпа Куьр Рамазан. Так, адан бубаяр тир Рухудрин хуьряй, Рухунардай хуьр авайди, абур чухиз вичме. Гьабур исятда, гьада хтулар, гьабур исятда бизнесменар я гьана. Бизнесменар я, магазинар ава абуруз. Рамазан лугьудай кларнетридал устӀарни иниз хтана. Музыкальный инструментар я абур, магазинар я абуруз, устӀарар, Рамазанар. Вот как раз чиз ма. Казим Дагестани, учёный, философ, доктор наук. Эльфат Аль-Эдельби, та писательница. Так, Шамиев, Шамиев Дагестани, генеральный директор комплекса стадионов. Им Дамаскда, Сирияда ава. Кемал Явуз, военный деятель, командующий второй турецкой армией. Килиг, кьве ихьтин полководец, лезгийрик хьанва гьана. Ахпа Мехмет Назифи бей, военный деятель, доктор наук. Ариф Эмиров, профессор. Дагестанлы Мустафи, 60 лагьай, 70 лагьай йисара ам хьанва кьуд сеферда чемпион мира по вольной борьбе. Кьве сеферда хьанва чемпион Олимпийских игр. Белез Эмре, прославленный футболист Турции. Турции футболист. Ахпа Мухаммед Фарди Эсер, поэт. И масабур. Лезгияр гьина аваз хьайитӀани, лезгияр не только рабочияр яз абур, кума не только тӀварар жезва. Ихьтин тӀвар-ван ава, гьукуматдин вилик твазвай инсанарни чи лезгийрик хьана. Ахпа ихьтин суал гуз квез. И лезгияр и физва шегьерриз ман. Созихо муаллим. Ну, писвал, пис патахъ куь рахана, и чӀал квахьзава, яни чӀал квахьзава, ким жезва, хъсан вуч жезва? Хъсан гьабуруз гьана куьне лагьайвал са кьадар къуллугъ алай инсанар хьанва, гьелбетда, ина амукьнавайди абур гьакӀан жедачир, ибур гила еке алакьунар авай ксар я. За къе лагьайди, обычный жергедин халкь вуч, обычный жегьилар, исятда къвалцвай жегьилар. Вири физва. За Шихидхуьре кӀвалахайди, за ана кӀвалахдай вахтунда пятый классдилай винидихъ параллельный классар авайди. 200-дахъ галаз аялар ава гьана. Къе гьана кьве классда авай аялар ава. Бязи классар вообще амач. Девятый, гьи класс ятӀани вообще агална аялар амачиз. Вири жегьилар, особенно гьанихъ, дагъдин, дагълух патара авайбур, особенно гзаф физва. И кӀвалах патахъай, гьелбетда, хъсан жезвач. Ам муькуь къуллугъарни хьанвани, куьне тӀварар кьунбур, гьакӀ Казахстанда абур зазни чида, гьана чухур вири кӀвалахзава. Гьаниз куьн рикӀел аламатӀа, Исамуддин, это вахтарин инсан, фена гьам къаршиламишна, гьабур фирмаяр къалурна, яни. Абур хъсан чкаяр кьунва, гьелбетда, а патара хьана хъсан ва. За лугьузвайди, исятда просто и чи гьал, чи жегьил акъвазай несил хъсан жезва, чи гележег. Мад са минута давамар хъийин. Гила и делилар ихьтинбур ахтармишзавай инсанар авачиз белки. ЯтӀани садазни дуьз гьа делилар хьун мумкин туш. Вучиз лагьайтӀа сабур физ хквез, сабур дуьзмиш тахьана гьадра кӀвалахар хквез. За чи хуьре авай пуд куьчеда, жува чизвай кьина муаллим, жуван хуьруьнбурни тир кьина, пуд куьче къачуна, и падни а пад къачуна, 80 хозяйство авай. ГьакӀ фикирна за, килигна кьилелай. 16 кӀвал 80-дакай, 16 кӀвал пустояр исятда, и чи хуьре. Пустой. ИчӀи. Кьве магьледа? Пуд куьчеда, пуд куьчеда, икӀ яргъи куьчеяр я. Да. 130. Ахпа, ахпа, ибур яни, муькуьд вуч тир заз лугьуз кӀанзавайди. Гьа, са кьадарбур ахпа, зун гила виликдай кӀвалахна, ярар-дустар авай вахтунда гила хийир-ширдиз гьалда интересоваться ийида вун за. Хабар кьурла кьулухъ дуст кас гьикӀ ава, гьал муькуьд ви патав кас гвани. ЧӀехи паяри, зун къари, зун къари. Авай кьван аялар почти виридан фена. Гьа и хуьре и ичӀи кӀвалерилай гъейри са 20-25 кӀвал кьунда гьа за лугьудайвал вични къари я. Ава ман, вири акъвазда инсанар, аялар, вири физва. И кӀвалах пис я. А муькуь патахъай, икӀ чпиз гьана гележег хьун патал, перспектива хьун патал атана кӀвалахиз, гьа патахъай хъсан я. Квазун кьве падни жезва, са патахъай хъсан хьайитӀа, муькуь патахъай хъсан жезва. Садикьа муаллим. Элкъвена лезгийриз лагь, гъурбатда авай чӀал хуьн патахъай вуч кӀанда? Гьуьрметлу чи гъурбатда авай чи ватанэгьлияр, гьина аватӀани сагълай куьн сагърай, гьина аватӀани квехъ агалкьунар хьурай, квез гьамиша шад кӀвалахар хьурай. Амма гьина аватӀани квез виридаз хьанвай тир куь бицӀи ватанар, гьабур садрани рикӀелай ракъурмир. Жезмай кьван аялриз куь гьина аватӀани чира чи хъсан адетар, чи чӀал, чи искусстводикай, чи литературадикай хабар це. Садрани рикӀерал ракъурмир куь дувулар, гьа и Дагъустанда авайди, гьа ина чӀехи хьанвайди куьн. ГьакӀ гьабур куьне куь аялриз, накьвар несилриз нагагь чирни хьуй, чахъ са жуьредин хьтин гележегни жеда. Амма тахьана хьуй, чи гьал четин я. Дуьз я. Жезмай кьван алакьзавайбур куьмекни гурай хайи хуьрериз. Гьамани, гьа патахъайни. Гьелбетда, авазва чахъ дамахдай рухваярни ава, викӀегь рухваярни ава, еке бизнесменарни, олигархарни ава. Гьабурувайни жез хьайитӀа, гьелбетда, и чи хайи, куь хайи ватанра. Чухсагъул, са кьадар юлдашри куьне тӀварар кьуна. Ам Сулейман Керимов, ам чи Имам Дахъ, ам куь адан, ам мадни Шайдаеврин хизанар, мадни ацӀанва гьабур. Гьа жезмай кьван гьа инани, гьа производство создаватьна, кӀвалахдай чкаяр, кӀвалахдай хьана хьуй ина. Чи халкьдизни, чи жегьилризни ина акъвазиз кӀан жеда. Гьа гьада чи гележегдизни таъсирда са кьадар патахъай. Так. Ахпа са гаф кьулухъ за библиотекадин патахъай, за подписчик тир, «Мой мир» лугьудай фирмада аватӀа, Москвада аваз. Са ирид-муьжуьд йис хьана. Гьар йикъара хквезвай тир брошюрка, перечень аваз, ана каждый раз заказать авунзава, амма заказать тавун хьуй, атӀузвач пи алакъа. ГьакӀ хьайила зазни са почти са 400-500 кьван ктаб авайди. Словарар ава заз исятда са 20 словарь. 20. Ушакован словарь, Ожегован словарь. Великого Магомед Гаджиева 54-й годдиз акъатай словарь авай тир заз. Гьам ахпа гьахьлайди кукӀвар хьана, и Бабаханов цӀийи словарь акъуд хьурай, там чарарни халкь фена, са кьадар амазвачир, ам акъудна за. Лезгинско-русский словарар заз кьве жуьредивур. Сад Талибован 68-го года, садни гила акъуднавай Аким Курбанов. Ам муькуь тематический словарар, гьам географияда, гьам биологияда, гьам атеизмда, гьам муькуь анра, орфографический, школьный словарар, вири гьисабна хьуй, 20-далай виниз заз авазва вири жуьредин словарар. Патарал фейибур, бязибур, ну, хъсан кӀвалахал хьайи вахтунда, гьаниз физва фирмадани. Гила чи хуьре 1800 кьван население авай хуьр я, Къартас-Тазмаяр. Ибурукай 400 кас кьван исятда хуьряй, на куьне лагьайвал, фена патарал. Гьа и Нагиев, Нагъид гада, чи гьуьрметлу шаханвай я. Гьа Москва. Москвада аваз. Леонардо предприятие, почти 50 кас исятда кӀвалахзава. Гзафбур хизанар галаз фена хьиз кӀвалерда къачуна хьиз ихьтин яшамиш жезва. Гила хъсан лагьана ама инал, Сабирхан Жамалдинович. Хъсан къуллугъдал алайбур муькуьбур хьайи вахтунда, прибыль авай жезвай ксари хуьруьз еке куьмекни гузва. Хуьре авай стадионни эцигнава, гьана Леонардо 4 миллиондилай артух, гьатта только футбольный площадка гила вири хуьрера авазва. Вири хуьрера, значит, школадиз, Нагъидини, гьа Амарани, глава администрации, абурун хайи дидедини, Назигьади, чпин патай миллионралди пулар кутунва ремонтдиз, куьчедиз, Назигьади миллион манат вичин патай. Ахпа са бязибуру лугьузва хьи, бес атӀа Къартасрикай кьван абур ава, куьчеяр хъсандаказ, парк, кьве паркар абур. Ана гьикӀ жезвайди я муькуьди. Вучиз лагьайтӀа атӀада 1 миллион кутур вахтунда гьукуматди и патахъай 2-3 миллион гузва. Идакай ахпа тамашма, фирмани авазва, щебень ава гьана, чпин предприятиени ала, асфальтарни цазва, ихьтин кӀвалахар жезва. ГьакӀ вахтунда са патахъай ийидайбуру ийизва. Тийидайбуру язди, вири гьикьван муькуьдан тух тежедайбурни ава хьи, къазанмишна, я хуьруьз, я кӀвализ. Гьуьрметлу юлдашар, инал флешкаяр, шиирар авай туш. И чӀагъандай гьи са къасатӀа гьа сечи квез квел агакьарзавайди чна, Шемшин стхади квез аквазва чи гуьреза, далдамарни, тӀебиатдин сесер гамтӀа къацатӀа, гьабур къацадана. Шемшин стха са мани хъегъ. Баш уьсте. Суал ганвай, гъурбатдиз фейиникай, тефиникай чиз, хъсанвал, писвал, чун, месела, музыкантар пара шегьерра халкьдихъ галаз алакъа. Москвайриз университет. Чун виринра физва, чун октавадиз фенвай тир. Месела, инал на тӀварар кьунвай, ата Самур, амма Жигерхан, амма Луткуна Самур эцигай, гьа касди ийизвайди я. Шаз виликайсуз зунни чи халкьдин артист Фаризат Зейналова чун санал фейи тир гьана мехъерик. Гьанра чаз акунва а Сефихан Небиев, ам чи хуьруьнви я, физики. Зурба кьегьалар, гьина ихьтин ихтилатар азал къвезва. Абур яргъариз финикай, месела, и муькуь шегьеррани, пара халкьари фикир гайила, чи лезгияр хьтин гьа шегьерра основаться хьайи, обществе абур авай чкаяр, диаспораяр авай са халкьни авач. Са патай чаз ам чи халкь вири гьанриз физва. Абур хъсан тирвиляй чаз и пата дарвал жезва. Чи халкь гьаник физва, алакъа гьаниз физва, кӀвалахар вирида гьана ийизва, халкь ина акъатна гьанриз физва. Гьабур хъсан тирвиляй. Анра чка авачир, маса халкьар авачирвиляй, вирида чкадал чпин кӀвалахар ийизва. Дагъустандин къене, гьарда вичин чиле. А чибур гьанриз физва хъсан тирвиляй. Гьила са патай гьахьтин четинвал жезва, дегишвал. Гьила, да, инал лагьайвал, мад гьабуру обратно хтана, Жигерхана Самурдал вучиз зал эцигна. Еке халкьдиз хъсан кӀвалах хьанва. Гьихьтин кӀвалахар абур обратно жуван ватандизни гьахьтин внимание гьила ийизва яваш-яваш. Хъсан жеда гележегда, иншаллагь. Гьахьтин мненияр разные. Чухсагъул. Мад Загьидин дах. За инал къенин ихтилат нур тир, вот, чи инал ацукьнавай мана-метлеб ам я хьи, яб акалзавай, килигай ксар, маса патахъай чи ярар-дустар, эхь, агалкьунар хьанвай инсанар авазва. Основной гьа агалкьунар хьанвай инсанри чеб кьиле тухвайла, гьахьтин агалкьунар хьанвайди я. Никягьда абуру чӀуру кӀвалахрик гванаваз, разбой, нападенияр, ограбленияр ийизвай тиртӀа, абуру гьахьтин кӀвалахрик картачир. Эти люди, которые уже своим поведением, вичи чеб гьикӀ кьиле тухванатӀа, чпин акьулдал, зигьирдал, чирвилералди хьанвай инсанар я. Ну, чи обращение исятда абурухъ я, простой рабочий инсанди кӀвалахзава, фенатӀа кӀвалахзава. Патарал фейибур, бязибур, ма, хъсан кӀвалахар хьайи вахтунда, гьаниз физва фирмадани. Гила чи хуьре 1800 кьван население авай хуьр я, ма, Къартас Лазмаяр. Ибурукай 400 кас кьван исятда хуьряй, на куьне лагьайвал, фена патарал. Гьа и Нагиев, Нагид гада чи гьуьрметлу шаханвай ам я. Гьа Москва. Леонард, Москвада аваз. Леонардо предприятиеда почти 50 кас исятда кӀвалахзава. Гзафбур хизанар галаз фена хьиз кӀвалерда къачуна хьиз ихьтин яшамиш жезва. Гила хъсан лагьана ама инал, Сабирхан Жамалдинович. Хъсан къуллугъдал алайбур муькуьбур хьайи вахтунда, прибыль авай жезвай ксари хуьруьз еке куьмекни гузва. Хуьре авай стадионни эцигнава, гьана Леонардо 4 миллиондилай артух, гьатта только футбольный площадка гила вири хуьрера авазва. Вири хуьрера, значит, школадиз, Нагидини, гьа Амарани, глава администрации, абурун хайи дидедини, Назигьади, чпин патай миллионралди пулар кутунва ремонтдиз, куьчедиз, Назигьади миллион манат вичин патай. Ахпа са бязибуру лугьузва хьи, бес атӀа Къартасрик икӀ кьван абур ава, куьчеяр хъсандаказ, парк, кьве паркар абур. Ана гьикӀ жезвайди я муькуьди. Вучиз лагьайтӀа атӀада 1 миллион кутур вахтунда гьукуматди и патахъай 2-3 миллион гузва. Идакай ахпа тамашма, фирмани авазва, щебень ава гьана, чпин предприятиени ала, асфальтарни цазва, ихьтин кӀвалахар жезва. ГьакӀ вахтунда са патахъай ийидайбуру ийизва. Тийидайбуру язди, вири гьикьван битан тух тежедайбуру хьи къазанмишна, я хуьруьз, я кӀвализ. Гьуьрметлу юлдашар, инал флешкаяр, шиирар авай туш. И чӀагъандай гьиссес акъатзаватӀа, гьа сечи квез агакьарзавайди чна, Шемшин стхади квез аквазва чи гуьреза, далдамарни, тӀебиатдин сесер гамтӀа акъатзаватӀа, гьабур акъатзавайди я. Шемшин стха, са мани хъия. Баш уьсте. нубатдиз фейиникай, тефиникай чиз, хъсанвал, писвал, чун, месела, музыкантар пара шегьерра халкьдихъ галаз алакъа. Москвадизни верзада. Чун виринра физва, чун октавадиз фенвай тир. Месела, инал вуна тӀварар кьунвай, атӀа Самур, амма Жигерхан, амма Луткуна Самур эцигай гьа касди ийизвайди я. Чаз виликай зунни чи халкьдин артист Фаризат Зейналова чун санал фейи тир гьана мехъерик. Гьанра чаз акунва а Сефихан Небиев, ам чи хуьруьнви я, физ хьи. Зурба кьегьалар, гьина ихьтин ихтилатар зал къвезва. Абур яргъариз финикай, месела, и муькуь шегьеррани, пара халкьари фикир гайила, чи лезгияр хьтин гьа шегьерра основаться хьайи, обществе абур авай чкаяр, диаспораяр авай са халкьни авач. Са патай чаз ам чи халкь вири гьанриз физва. Абур хъсан тирвиляй чаз и пата дарвал жезва. Чи халкь гьаник физва, алакъа гьаниз физва, кӀвалахар вирида гьана ийизва, халкь ина акъатна гьанриз физва. Гьабур хъсан тирвиляй. Анра чка авачир, маса халкьар авачирвиляй, вирида чкадал чпин кӀвалахар ийизва. Дагъустандин къене, гьарда вичин чиле. А чибур гьанриз физва хъсан тирвиляй. Гьила са патай гьахьтин четинвал жезва, дегишвал. Гьила, да, инал лагьайвал, мад гьабуру обратно хтана, Жигерхана Самурдал вучиз зал эцигна. Еке халкьдиз хъсан кӀвалах хьанва. Гьихьтин кӀвалахар абур обратно жуван ватандизни гьахьтин внимание гьила ийизва яваш-яваш. Хъсан жеда гележегда, иншаллагь. Гьахьтин мненияр разные. Чухсагъул. Мад, Загьидин дах. За инал къенин ихтилат нур тир, вот, чи инал цӀакьай мана-метлеб ам я хьи, яб акалзавай, килигай ксар, маса паталай чи ярар-дустар, эхь, агалкьунар хьанвай инсанар авазва. Основной гьа агалкьунар хьанвай инсанри чеб кьиле тухвайла, гьахьтин агалкьунар хьанвайди я. Никягьда абуру чӀуру кӀвалахрив гванаваз, разбой, нападенияр, ограбленияр ийизвай тиртӀа, абуру гьахьтин кӀвалахрив картачир. Эти люди, которые уже своим поведением, вичи чеб гьикӀ кьиле тухванатӀа, чпин акьулдал, зигьирдал, чирвилералди хьанвай инсанар ма. Ну чи обращение исятда абурухъ я, простой рабочий инсанди кӀвалахзава, фенатӀа кӀвалахзава. КӀвалахзава, заводран кӀвалахзава, чуьллеран кӀвалахзава, ахьтин простой рабочий инсанар ава ма. Чеб дуьз кьиле тухвайла, вири халкьар хъсебур ма. Есть среди любого народности, есть пис инсанар авайди ма, гьалдардибурни авайди. Вун такӀвай инсанар жеди ма. Вучиз лагьайтӀа вун атана, инал кӀвалахзавайди, ну, вун хъсен къуллугъна вад чкадал хьана, адаз бегем ийизвач кьван вад чкадал хьана, тебя он не любит всё равно. Вот, жув хъсен къуллугъдайла рабочий хьайитӀани, муькуь кас хьайитӀани, всегда вун къиметни гудайди руководительди. А кӀвалахзавай чкадин къиметни гудайди, винел кьадайди я, ваз гудай медал гуз хьайитӀани, поощрять авунайди я. ГьакӀ хьайила, чан гъурбатда авай чи лезги халкь лагьайтӀа жеда, гзаф исятда халкь ма, маса патарал. Гьа Тюменьди авазва. Гьа Украинадини чи хуьряй кандидат сельскохозяйственных наук Батов Бат Муртазович, и бывший чи директор чида тӀуьз. Батов. Гьада стха. Вот. Ну, зун уьлуьмиш хьана лезгиди, за мад къе дихьна лагьай, всё, вири аслу дишегьлидилай. Зун уьлуьмиш хьана лезгидал, лезги зун хкана, чка. А Шихмурдан стха уьлуьмиш хьана хохлушкадал. Ам хкведач. Ам хкведач. Адаз лезги чӀални чирдач аялриз. ГьакӀ хьайила за лугьузва, вири аслу я, гьана авай дишегьлияр хьайитӀани, вичи аялриз лезгидал рахух. Хотя бы кхьиз чир тахьайтӀани, ам тарсар авач кьван. Загьидин стха, лезгиди гъана кӀанда лезгинка. Хъсан, хъсан. Да, гьам дуьз. ГьакӀ. ГьакӀ, чан сагъвал хьуй, Махсуд стха, вун юлдаш тир, Аллагьди сагъвал гурай квез. Квез авани? За полная поддержка ийизва, за зал къведайла гьа ихтилатар. Къведайди заз лугьуз кӀанзава чи гъурбатда авай лезги стхайриз, лезги вахариз. Куьне вуч ийиз хьайитӀани, квез рикӀелай садрани алудмир, что куь кьулухъ халкь галайди. Куьне хъсан кӀвалахар ийида, инал лагьайвал, халкьдиз къведа аферин. Куьне ийида пис кӀвалахар, чи халкьдал къведа лянет. ГьакӀ хьайила чаз чизва куьн, может быть, не от хорошей жизни гьаниз акъатнавайди, агалкьунар хьурай квехъ, гьар са стхадихъ, вахахъ. Садрани гъвечӀи ватан рикӀелай алудмир, ватандин чӀал хуьх, ватандихъ галаз сих алакъаяр хуьх, жедай куьмек ая, Халкь хкажун патал, халкьдин гележег, яшайиш хкажун патал. Сагърай куьн, агалкьунар хьуй виридахъ. Генедахъ. Сагърай чи лезги халкь, лезги чил, диде ватан, чи лезги чӀал. Вири гьабуруз хуьдайбур хьуй, дамахдайбур хьуй, вири гьинив аваз хьайитӀани сагъ-саламат хьуй чеб. Диде ватан рикӀел тавуна чӀални хвена хьуй, вири чи спаярни хъсан жеда инал акъваздай чаз. Гележегни хъсан жеда, Аллагьди сагъвал гурай виридаз квез, чи халкь сагърай. Так, гьуьрметлу, лагь. Заз лугьуз кӀанзава, чи лезги дишегьлияр викӀегь намус квайбур гзаф авай. Ктабра кхьейбур, атӀа ветеранар, атӀа учёныяр, абур вирида чизва, садан чин тийидай дишегьлияр авай чи лезгийриз ацӀана. Дяведин йисара, дяведин йисара жегьил сусар яз, гъвечӀи аялар гваз итимар дяведиз фена хтун тавур дишегьлияр авай. Са аял аваз, аялни хвена, кӀвале авай къарини хвена, намус тийиди фу тӀуьр дишегьлияр чи лезгийрик ацӀана квайди. Чи дишегьли гьакӀ хьайила, чна гьахьтинбурулай къачун, пример, дяве тахьурай я Аллагь. Вирида итимарни сагърай, хизанарни сагърай, хваярни сагърай. Ну, гьахьтин кӀвалахар хьайитӀа, гьамиша дишегьлиди жува-жуваз гьуьрмет авун кӀанда. Ахпа халкьдин ваз гьакӀ гьуьрмет ийидайвал. Зун аял вахтунда заз а кӀвалахар чизвачир, гьахьтин чи ими сусар, берес папар авайди, Татархан хуьре. Заз гьабур гьавай чизвачир, гила за фагьумал, абур геройяр, игитар я гьабур. Игитар я, дидеяр аквабур, игитар, абур жегьил сусар тир вахтунда. ГьакӀ хьайила гьахьтин къене рикӀ хьурай чи лезги рушарин, аялрин, сусарин, гъурбатда авайбуруни чпи намус хвена, чпи чӀал хвена. Гьа четинвилер. Гьикьван гьа четинвилер, исятда акӀ четинвилер ава, четинвал садаз такурай. Чи далудихъ вири стхаяр сагърай, ислягьвал хьуй чи гьукуматда, дуьньяда. Сагъ-саламат хтурай. Девлет, берекат хьурай, чи лезги чӀал гьамиша генани, чна ихьтин гафарни, белки чи чӀал всё равно виниз акъатда. Зун 30 йис я чун, гзаф, 35 йис хьана чун гъурбатда аваз. Ирид-муьжуьд йисар хьана чечен дяве авай вахтунда завай вообще хквез тежез. Рекьер авачир. Аялар галаз хквез тежез, аялар гьана туна хквез тежез. Ракьурихъ агалнавай хьи, рекьер авачир, чечен авай. ГьакӀ ятӀани, гьакӀ ятӀани. Я внешний вид дегишарна кӀанзавач, жуван лезги культура хьана кӀанда, конечно, ихьтинбурун хьана кӀандач, внешний вид дегишарна кӀанзавач, чӀални дегишарна кӀанзавач. Жуваз чидай чӀал аялдин чир кӀанда. Гьа чӀал гьамиша чирна кӀанда, жуван хайи ватандикай чирна кӀанда. Зи мад гафуна гаф къвез, руш учительница исятда Къазмайрал. Гьам ирид лагьай классда авайла, зи бубаяр кулакар тир. Зи дах-дидах кулак тир. Аялди, зи аялри за чирна ман зи буба вуж ятӀа, зи бубадин буба вуж тиртӀа. Абур гьикӀ хьанатӀа гьабур уьмуьр. Зи аялди, ирид лагьай классда авай аялди кхьена сочинение. Има 97 лагьай йисуз чиз. Сочинение кхьей учительницади кхьена, аял са иер кхьена, мумкин, чи Дагъустан вири хъсанзавайди я, куь любой вахтунда ша, чи бубади кӀвал гьамиша квез ахъайна лагьана, ихьтин хъсан куьтягьна. Кхьена учительницади, молодец, Надежда, чухсагъул лагьай ви диде-бубадиз ваз ихьтин знание гана лагьана. ГьакӀ аялдиз ахъайна чир хьана кӀанда. Сара. Так, гьуьрметлу юлдашар, за эхирда жуван трудовая деятельность куьтягьайди я, яни Пермский крайда. Зун пенсиядиз фидайла зун начальник объединения тир. Пермский крайда за чиз пуд доктор наук хьана, пуд полковник, кандидат наукарни хьанвайди я. Ахпа ибур за чидайбур, руководитель предприятия, ибур за чидач, са доктор наук и кьепӀирдилай я, Магомедов Насир Магомедович. Ам заз дишегьли чида. Гьада фармакадемия кӀвалахзавай тир, философия тарсар гуз. Пуд, за чидайбур, пуд доктор са шегьерда. Ахпа пуд полковник, им тӀимил туш. Чи халкь, зи гъвечӀи халкь эхир. Ахпа, гьуьрметлу юлдашар, зун пенсиядиз, за пуд сеферда кхьейди рапорт, зун пенсиядиз ракъурна. Зун акъудзавачир пенсиядиз, чӀехиди чи генералди ракъурзавачир зун пенсиядиз. Чун 50 йис хьайила полковник пенсиядиз фена кӀанзавайди я, ракъурзавачир ман. Ахпа и зун эхир задан, зак уже инвалид жезва лагьана за, уже сахарный диабет тазарар ава, фена кӀанда, тахьайтӀа зун, зи объединение авай тир на первом месте, на хорошем счету авай тир. Ахпа жуван здоровье авачир, показатель тӀимил хьайила, ахпа жуван виляй авай тир. Лучше. Лучше жуван. Хорошо, да, да. Генеральский должность. Ахпа зун пенсиядиз фена, за проводар организовать авуна, гила жуван кӀвалахнавай коллектив я. Вири коллектив атана, урусар я ма абур да. Абур генерал хьурай, вун дакӀанз хьайитӀа, ви проводдиз къведай туш урус. Квез чиз хъсан за кӀвалах. Къуршин чита. Къведай туш. Вири атана коллектив. Ма, заз, ма, снимать авунвай плёнкадиз, абур кӀвале авайди, ма. ГьакӀ тамаш къведай лагьана. Гьарда гана чпи пул, къачуна подаркарни гваз атана. Лагьана ширин гафар. Да хъсан чи управлениедай чи генерални атанва, гьада пабни атанва, гьада заместителарни атанва, ахпа палагвай чӀехибур полковникарни атанва, еке мероприятие хьайиди гьаниз, гьакӀ хьайила жув достойно тухвана кӀанзава, жуваз ахьтин эхирдай жув экъечӀна хъфидайла къимет гудайвал. Заз наградаярни ава правительственный, абурни ава, но виридалайни хъсан къимет за гьисабзавайди, заз коллективди жув кӀвалахда экъечӀна, жуван ватандиз хъфидайла арада гамай къимет авачни бес. Гьам виридалайни багьа къимет я зи. Гьам зи келледай акъатзавай туш, гьам зи рикӀе авайди гьамиша. Сагърай, гьуьрметлу юлдашар, гьайни вичи куьтягьди чи кӀвалах.